Жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль «Ауаҩы-игыларҭа» аиҿкааҩцәа, Аԥсны акультура аминистрреи Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи афонди есышықәса афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿыркаауеит еиуеиԥшым акциақәа ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны ааӡамҭацәа алархәны. Убас сынтәа Аҟәа амҳаџьырцәа рыԥшаҳәа аҟны аевкалипт ҵлақәа реиҭаҳаразы аусмҩаԥгатә еиҿкаан. Фазиль Искандер иҩымҭақәа рҿы абри сиужет, даара аинтерес зҵаз асиужет, аевкалиптқәа реиҭаҳара, араҟа иҟоу аевкалиптқәа шеиҭаҳаз атәы ҳазҳәо, ари иагьсахьаркыроуп, иагьҭоурыхтә фактуп. Убри аҟнытә ҳгәы иаанагеит, иахьа ахәыҷқәа араҟа еиҭарҳау аевкалиптқәа, аригьы аимадара, абиԥарақәа реимадара, иара абри иҩымҭақәа рсиужетқәа агьама рыкра, убри аҟнытә ҳгәы иаанагеит абри акциа ахәыҷқәа аинтерес ркып ҳәа. Аҵлақәа ахьеиҭарҳаша аҭыԥ ариаҵәаратә нхамҩа аусзуҩцәа заанаҵы иалырхит. Анаҩс ахәыҷқәа аевкалипт ҵлақәа еиҭарҳауан. Ари аус даара аинтерес ду рзацын, избанзар ахәыҷқәа реиҳараҩык раԥхьаӡа акәны рнапала аҵла еиҭарҳауан. Первый раз посадил дерево. Я в будущем хочу тоже сажать деревья, сделать свой сад. Я считаю, что это хорошее мероприятие. У меня были хорошие эмоции. Я хочу продолжать это дело. Когда я вырасту, я тоже найду где-нибудь место и буду сажать деревья. Мне очень понравилось сажать деревья. Это в первый раз делал. В общем, эмоции были положительные, радостные. Приду с детьми, буду показывать. Вот это вот мы посадили вместе все эвкалипт. Иааизакны ахәыҷқәа еиҭарҳаит 10 ҵлак. Анаҩс иара абраҟа Фазиль Искандер иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ашәҟәыҩҩы ду иажәабжь алагамҭаҟны иуԥылеит аевкалипт ҵлақәа ирызку ас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа. Аевкалипт ҵлақәа лассы ирызҳауеит. Дарбанзаалак дхыбаҩушәа ибар иҭахызар, арҭ аҵлақәа еиҭаиҳар илшоит. Дазыԥшыр, уи ибоит аԥсаӡ ҵла ихыршьуа ахәмаргақәа реиԥш, ахьхьаҳәа зыбжьы го, иҳараку аҵла еилачыра. Абасала, акциа аиҿкааҩцәа агәаанагара рымоуп ашәаԥыџьаԥ аиҭаҳареи Фазиль Искандер иаԥҵамҭақәа рыԥхьареи рзы ахәыҷқәа ргәыбылра ддыркып ҳәа. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.